Falava, it's time to whanga. Ia o le asolua nge le ngalo a o le aso le maasinga. Okay, just gonna have a bit of a Samoan Australian view on the Palestinian recognition by the Australian government. Ia mankua la o Samoa lewa whaliali mai le lako langolangoinga mo Israelu i le kaua le saisai ai o Israelu i le kemi leingi ma le kulanga o Palestina. I mankua la pea mawhawhau le kala solpiko o Palestina. O Palestina nga whaku mai le pulenga a Roma i le kemi o le soifua Yesu Keriso i Ukaia. Mankua la le nguu o Palestina sa whaingoa ia Ukaia le kaka o Israelu. Al mea le loa ai mai av uma le afo i le whako i laloinga o le Malo o Israel o le Malo o Oute i le whainga o le au Roma. Le whaku ai le Malo le o le tupo Herota ai sa whako i lalo le au Israelu e Roma. O le mea ka o whaapalangia o le vassal and colony o Uteia ia Roma. Al mele wa e mai wa kongele lua Afrika o sanga kalmai le whako i laloinga o Uteia ia Roma. Nga whaku ai le Malo o Roma, le pulenga o Roma ia Israel. Alengei nga kuli whasalau ai mo le kaka o Israelu i lalangi a ko ala o whaomalo kalungoanga ngei maka upu i le mele wa e mai karu mai le kaua le wa e mai o le va o alapi ma Palestina ma Israelu il mele le wa o kupo ele vesi le i Gaza o maliu ai ko kele o kaka Ukaia o kaka o Palestina ele au kaua o Israelu. Al mele wa e mai o le kele o le saisaikia ma le palonga o kaka Palestina a kaluai le sawa o Israelu. Al mei o le kaua ele kakaunga lako le au kaua Israelu o ngā whawhanga kaka o lai kau malako e whawalewalea le nguu o lai kau e se nguu ai whawhanga lako le au kaua Palestina i le saonga mea i kaua umalalangi pea kau se nguu e le lako le au kau o lai kau ma le nguu e whawhanga le nguu lai kau o iai al mele wa e mai ngai wa
wa ingosia Israelu yukaia ma e kaka mai Palestina ma kaka uma ingo ese laulangi imale ai maise mai le United Nations le me wa mai o ingosia ai o Israel ya alangi o leo ke ngai lo fale i Brisbane ya o lo ke sisia le fu a Israelu luma lo fale o kele si fu o gu o pe o Samoa mai singu nga o so a fapikoa o ke sisi ai fu o ngai ke leo ke fia sisi lu fu a Israelu kalwai le ingosio Israelu el Malo Australia ya o ai o Australia e wa au ma Palestina ma wa au fa kasi ma lau Nazi ia o le au fa hikala lua e mai ngi Australia pe wa pe se me fai fengi o se me fai fengi le o le au fa kasi ma au e kele ale au i au o le au a mia kong sai o le vason ke ngai nga fai le ase singa o le Palmia Australia i Queenstown i Ngusila kalango ma le Palmia Ngusila awal makaupule o le kuko kasi o Palestina i Israelu i lo lava mangaku e makua se singil ngai kwa nga mea pea fasioki kaka se kaka ele kawi le fasioki kaka i le manguia i le kuko kasi o lako nguu o Palestina o le mele wae mai ngai ua whaaku le Malo o Palestina a ua pei ua whaako i lalo ai Israel a le mea i kakaunga whaasao le sese lea o Palestina o le nguu o Roma nga whaaku e Roma e le whaaku se a lapi po se kalkunga o le Isalama al mele wae mai ngai le wo whaaku makaka Isalama laulangi a koa whasang kau ya Israel o le mea kau anti-Semitism kalwai wa ku whaakasi ka i nguu ese whaakasi ma Palestina wa whaako i lalo ai Israel o le mea lau wae mai ngai wa ku ko kasi a Israelu i le United Nations la ia o lai whangalongo la kou i le kookele o le mea lau wae mai ngai o le kookele o nguu mai Europa ma Australia mangusila wa au whaakasi ma Europa ma Palestina inga ia whaaku ko kasi Palestina i le United Nations i lo vavai ai le kakau o ngā Malo se au ngake whakupu vevesi ma whasiokia kangaka kookele kangaka le i eise a ia ingi mea kau o kaua ai sa fulikua e le o Palestina i le aso o ke topa aso fitu i le kausanga lua kolu ngā maka i le kaua i le ngā vaikaimi ngā whasiwaki ai e le au Palestina i lako au ka o le Hamas le over kasi afe lua salau ka Israelu i lako fale i mea e ka whawai i konga seki musika ngā alanga ele au Hamas ngā whasiwakia ele ko kele o le au Israel ngā kupo ele kawa mega ngā mafua ele le kawa awa le ula vale ale au Palestina o ngei vai keimi
le ua au whakasi Australia ma ngusila ma le au Palestina ua ngofo la kou te whamalo le amio leanga o Palestina o le fasioki o kaka Yukaia ma kaka Israelu i le whaamalo inga o la kou i le United Nations whaakule malo kuko kasi o Palestina i le United Nations a wasa la kou whailoa i fo le resolution 181 o le kausanga kasi iwa whaafiku nga whailoa i le resolution lea o le United Nations inga ia whaakule le afo i le kuko kasi a Palestina o le ngā kulanga o se kulanga makiua ma le a mio leanga o Australia wa au whakasi ma kaka fasioki kaka o le au Isalama Palestina o mele wa i mai ngei le wa au whakasi Australia ma le au whanatsi le kausanga kasi iwa whalua sa kalangoa i le whaiwhe au o le Palestina o langa ingoa o Al Husseini sa ia kalangoa whakasi ma Adolf Hitler le pulenga o le siamangi ngā i le kaua kele longa lua sa la kou kalangoa i le whaiunga e whakakaonga o ai i kaka Yukaia o kaka Israelu ngā whaakongu e le whaiwhe au mai Palestina ia Adolf Hitler inga ia fasioki uma kaka Israelu ngā wha i oe e le whaiwhe au o Palestina le au Isalama inga ia wha i oe ia Adolf Hitler inga ia fasiokia kaka Israelu i ngā vai keimi i Europa o mea sa ka o le Holocaust ngā i oe le au alapi Isalama mai Palestina sa i oe ia Adolf Hitler inga ia fasioki uma kaka Yukaia o mea lea wa ali mai ngei o le a mio whapio ma a mio leanga o Palestina a lewa awai Israelu lo awai o Australia mangusila ia Palestina o ngā whaiunga o se whaiunga le manguia mo Israel o le meo ke fia o me leo ke mika ia o le amia tono o tangata Samoa a wao tangata Samoa tangata Kirsiano le ngako o le Kirsiano a o le sanga i le kala whasolo piko o Oute o Oute o kaka mua lea o le nguu lea o Oute ai sa fulikua le o Roma le au kaua o Roma whakua i le nguu lea ka o Palestina e Roma ele whakua e lau alapi pongi kaka mai Isalama sa whakua e Roma alo ngei la lewa ale mai ngei e a kili e inga whakupu kaua i le mawewese e le kumalo lea o Israel a wā wo whakupea le Malo ngei ka o Palestina mo alapi makaka Isalama o le kalkunga ngei o le Isalama whaku ngei le kausanga o ongo whalua i le keimi o le maliu o le Malo le ka o Mohammed ngei kalkunga o le se kalkunga sa maka mai le au alapi ele se kalkunga sa leva wa ele whakusa le in kalkunga o ia Yukaia ma le kalkunga Kirsiano awa o le kalkunga le o Kirsiano e ova fiku sa lau kausanga
wa whaaku le olanga o Yesu Keriso ma le kalkunga Kerisiano. Au le kalkunga a le au kaka o Iukaia wa ovakolu afe kausanga ale ia mai le kalkunga o Kerisiano. Au le kalkunga le o Isalama. Whakwa ai mai ngei ia le a kose afe whasalau kausanga o le ngei kalkunga. Sa a o teimera ngā whakua le Malo o Palestina le au Roma. Sa le inga kalkunga o le kalkunga Isalama. Whakua mai ngei a kalkunga ngā Isalama. Ia o le ngei la wa mai ngei le kulanga le o le vevesi le o le wa mai. Le wa foi ma le au vainga ia le au le Malo Australia, le Australian Labor Government. O la kou le wa kilinga vevesi le va o Malo o Israelu. Amerika, le wa au whakasi a Israelu ma Amerika. Whasang kau ia Australia, Pelekangia, I Siamangi, Falangi, ma Ngusila. Ngu ia wa au ma whakasi. Ai whasang kau ia Israelu ma Amerika. Ma koula ia o ka koula ia I Samoa. Le au whakasi Samoa ma Israelu. Nengau ke mimika ai ma o kalkongu e manguia le moi le wha moi o Israelu. Inga ia wha kuli ese uma kaka a mio leanga I o leo whia whasioki kaka I o leo Isalama ma arapi mai Palestina. Inga ia wha ave ese kaka Palestina mai Israel. Awa kei peo kako nga ola kako le kuispa ia. Kako malama kele aku lo kele kaka ia mai alapi ma Isalama. I le kalkunga le kuispa ia ma le kalkunga Kerisiano. Awa e mua aku le kalkunga Kerisiano lo le kalkunga Isalama. Isalama o se kalkunga fou mai ngei a o lako a mio ma kua sifi ma wha maununga ma le a mio leanga o lako mo kaka ma kua whasioki kaka o lako kalkunga mai le Koran e kakaunga e kai peo le kuspa ia wha pea e kale pākua o le vale au le kalkunga o le Isalama I makua kipi le ua ale kaka e le kalkungu ia Mohammed malako kalkunga Isalama me wo maka I kawa ia I Syria maisi pikungu I le Middle East Iraq Afghanistan maisi pikungu wa ova ai le koinga makiua a mio le mafau o ia koinga kaka ngova ai aku I le kipi o ua o kaka o ai mese kaka le kalkongu I lako kalkonga o le mele wa mai ngai wa kilinga leanga mio a pulenga o Malo la langi ngai ia al ngai wa mai ngai nga o Israel wa ma Amerika ia ma kako kaka Samoa o lea wa au whakasi kako a o kaka ia ngai o le au maoli musila ma le au apoliki o Australia e au whakasi ma Palestina ia I lau malawa mangaku na kua se a lako langa o kaka ia e lingi kaka Kerisiano au kako ia o au o kele loku ai sa ola au ia le o langa whakerisiano ma o ke mamalama kili I le kala fasolo piko o le ngunge o Iukaia ma le ngunge o Israel ia malo so mga kuringa malngei vai kemi awa leki ngalo loko I le melo wa mai ngai le wa fasa mo aku langa ia o ke fia palangi sesi kemi ale nga failo kala fasa palangi o lo fasa mo e sasi ya
Awa o isa whangau i Ngusila, o whangau i Gleiskeke. Malo wha Samoa, e ala mai le whaikau kuspa ia, ma o inga mai le aonga sa, pawanga le wha Samoa. E ngā lua kausango ngofu i Samoa, so ngofu lo kama i kasi iwa valu ma le valu iwa, pawanga kemi ngofu i Samoa. Ia lo sa wha Samoa e pangu ala wha Samoa. Io lava ua whailo whamakai o le kula whale. Ia wa o ia kai pira kalanga i Samoa. Ia o leva fo e aso. Ia o leva fo e aso ia alanga wa o inga sa whanga wi Christchurch. Ia la fo inga kalangoanga ia so fua ka kofa so fua.